Waw! Alei, mae angen i ni ddod o hyd i'r allweddi i weld beth sydd y tu mewn. Gadewch i ni fynd i'w cael nhw, Dasha. Mae'n teimlo'n rhyfedd braidd, ond mae angen i mi ddod o hyd i'r allwedd. Dwi wedi dod o hyd i rywbeth. Hwre, dwi wedi dod o hyd i fy allwedd gyntaf. Gadewch i ni agor y blwch cyntaf. O WW, mae hwn yn labibi newydd. Gadewch i ni fynd i chwarae gyda fe. Waw! Mor annwyl. Helo, Dasha. O fi. Ymlaciwch, ymlaciwch. Labibi. Labubu! Roedd hynny mor hwyl. Ei Trevor, beth yw hwn? Dwi'n meddwl fy mod i wedi dod o hyd i rywbeth. I, fy allwedd gyntaf. Ydy o'n bath? Gadewch i ni lenwi'r bath hwn. WW, mae hynny'n edrych mor cool. WW, mae hwn yn bath hudol gyda slim. Waw! Hoffwn i fod â slim mwy. Beth sy'n digwydd? Mae'r bath wedi mynd yn fwy, ac mae'n llawn slim. Edrychwch ar hyn. Dwi'n caru slim. Gadewch i ni ychwanegu rhai hwyau. Dwi wedi cael mwy. Dwi wedi mynd yn sownd. Ydy'r rheini'n gytgwn gini? I dwi wedi dod o hyd i allwedd. Gadewch i ni agor y blwch. WW, mae'n Mario meddal. Dwi'n ei garu. Mario, rwyt ti wedi tyfu mor fawr. Dwi'n dywysoges PF nawr. Gwych. Roedd hwnna'n gêm wych, Mario. Ei Trevor, beth all fod y tu mewn? Mae mor feddal. Ble mae'r allwedd? Dwi wedi dod o hyd i'r allwedd. Gadewch i ni agor y blwch nesaf. WW, gadewch i ni edrych arno. WW, llosgfynydd go iawn. O na, mae'n rhaid i mi redeg. Nawr mae hynny'n arbrawf. Mae'r llawr wedi troi'n lafa. Mae hynny'n boeth. Y siafel, ydy hwn yn dywod cinetig? Dwi wedi ffeindio rhywbeth. Yn union beth sydd ei angen arna i, yr allwedd. Debydlo dybydlo, mae hwn yn gêm Minecraft newydd. Aleg, tyrd yma. Gadewch i ni chwarae hoci awyr. O, un sgôr i mi. Ai, dau sgôr i mi. Ha? Beth sy'n digwydd? O na, creepers. Uh-oh. Maen nhw mor frawychus. Alei, gwell i ni guddio. Dim pryderon. Byddaf yn dy amddiffyn di, Dasha. Drws i'w gau, Aled. O na, mae mor agos. Ha, daliais i ti, creeper. Hwrr, fe wnaethom ni. Tîm arbennig. O, roedd hynny'n hawdd. Dybydlo, dybydlo, mae hwn yn degan pob Harry Potter, ond rwy'n meddwl y dylai fod rhywbeth arall. Hei di! O, Harry, allwch chi fy nysgu sut i hedfan ar ysgubell? Mae angen i ti actifadu'r ysgubell drwy ddweud cod i fyny ysgubell. Cod i fyny, ysgubell. Roedd hynny'n anhygoel. Diolch. Mae hedfan mor cŵl. Ah, mae'r rhain yn o'r bel. Ixebel, ble mae'r allwedd? O, dwi wedi ei ffeindio. Aled, tyrd yma'n gyflym. Hei, beth wyt ti eisiau? Dyma dal. Wow! Edrychiadau cŵl, bro. Dewch i ni fynd amdani. Mor feddal. Dwi wedi ei ffeindio. Whee! Mor hyfryd, dewch i ni chwarae nawr. O, cefais lwc. O, cefais diromi. Mae angen i ni gael y gweddill. O, edrychwch ar y rhai cute yma. Beth allai fod? Lailai, dwi wedi ffeindio'r allwedd. Ydy o'n ddeinosor? Mae hyn yn teimlo mor rhyfedd. Dwi ddim yn gwybod beth ydy o. O, dyma ti. Beth sy'n digwydd? Wow! Dwi wedi ei ffeindio. Dybydlw o dybydlw, mae'n beiriant gimbal. Dwi'n ei hoffi. Mae'n geirios. Ble mae o? Dwi wedi ffeindio'r allwedd olaf. Debydlw o dybydlw, mae hwn yn cobertrit. Beth sydd gen ti yna, Dasha? Edrychwch ar hwn. O, edrychwch ar hwn. Neidiwch i mewn i fy cyfertricr newydd, Aled. Byddwch yn ddewr a gweithio gyda'ch gilydd. Mae hyn yn gwneud antur yn fwy o hwyl. Dewch ymlaen. DLWW. Peiriant diddorol. Mae'n beiriant peli gwn mawr. Cymaint o beli gwn. Rwy'n hoffi sut mae'n cwympo, Dasha, Aled, alla i bwyso'r ail botwm. Cer amdani, Steffi. Wa! Mae'r peiriant peli gwn yma mor wych. Maria, Dasha, Steffi, Aled, stopiwch chi! Dim peli gwn, mae melysion yn ddrwg i chi. Os gwelwch yn dda, Ieuan? Rwy'n caru gwylio'r peli gwn yn rholio, Fi hefyd. Mae'n hynod ddiddorol. ond ni fyddai Ieuan yn gadael i mi. Rwy'n gwybod beth i'w wneud. Gadewch i ni guddio y tu ôl i'r ffrâm, os daw Ieuan. Byddwn ni'n esgus ein bod ni'n beintiaid. Syniad gwych, Maria. Steffi, gadewch i ni guddio yma. Iawn. Ishefel, rwy'n meddwl i mi glywed rhai synau peli gwn. Llun rhyfedd iawn. A Maria, Steffi, rwy'n gwybod mai chi ydyw, dywedais dim peli gwn. Dylwn i roi'r peli gwn yma i ffwrdd. Iawn, nawr gadewch i ni eu cuddio mewn lle diogel, fel nad oes neb yn bwyta gormod o beli gwn. Mae nhw'n ddrwg i chi. Mae angen i mi ddod o hyd i rhywbeth diddorol i'w ddarllen. O na, rwy'n cysgu. Arhoswch. Ble mae fy mheli gwn? Maria, Steffi, Dasha a Lej, a wnaethoch chi gymryd fy mhob pel gwn? Hei, Steffi, Dasha, a wnaethoch chi gymryd fy mhob pel gwn? Na, Ieuan, fi a Dasha oedd yma'n chwarae drwy'r amser. Iawn. Iawn, rwy'n credu chi. Dim peli gwn yma, ond byddaf yn edrych ar Aled. Aled, a wnaethoch chi gymryd fy mhob pêl gwn? Na, Ieuan, nid fi oedd. Roeddwn i'n chwarae gyda fy deinosoriaid, Ieuan. Iau, dim peli gwn yma, dim ond deinosoriaid. Byddaf yn edrych ar Maria. Ian, wyt ti'n iawn? Oes angen help arnat ti? Rwy'n gwybod mai chi ydyw, mae angen fy mhêl gwn yn ôl arnaf. Fi? I, rho nhw drosodd nawr. Ymlaciwch. Ydych chi'n golygu'r peli gwn hyn? Na, roeddwn i'n golygu'r peli gwn a gymerodd rhywun pan oeddwn i'n cysgu. Beth ydych chi'n siarad amdano? Nid wyf wedi gweld y peli gwn hynny ers i chi wahardd fi. Roeddwn i'n tynnu hwn drwy'r amser. Mae'n ddrwg gennyf, Maria, nid ti oedd hi, ond pwy gymerodd nhw? Hei, nain, roedd peli gwm ar y soffa. Wyt ti wedi eu gweld nhw? Na, Ieuan. Esiebel, gad i mi wirio eto. Allan nhw ddim diflannu. Rhaid bod rhywun wedi eu cymryd nhw. Mae'n ddirgelwch. Ian, wyt ti wedi llwyddo i ddod o hyd i'r peli gwm? Na! Pwy yw hwnna? O fy Naomi. Beth yw hwn? Wyt ti wedi clywed hynny hefyd? Oh, yes! Mae'r sŵn yn dod o fan'na. Pwy yw hwnna? Pwy wyt ti? Pam wyt ti'n crio? Fi yw dyn peli gwm. Cymerais ac a bwytais eich holl beli gwm. Ac nawr mae fy nannedd yn brifo. Wnei di faddau i mi? O, druan ohono ti. Wrth gwrs, rydym yn maddau i ti, ond mae'n debyg y dylem fynd â thi at y deintydd nawr. Plant, peidiwch â bwyta gormod o losin neu fydd eich dannedd yn brifo. Oopsies. O na, ble aeth fy ngherbydau? Paid â phoeni, Aled. Byddwn ni'n ei drwsio, iawn, hogiau? Wrth gwrs, byddwn ni'n dod o hyd i dy holl gerbydau. Arhoswch amdano ni yma. Byddwn ni'n gyflym. Mae arna i angen fy ngherbydau. Ble rydyn ni'n mynd i ddod o hyd i'r holl gerbydau hyn? Esiebel, rwy'n meddwl y dylem ni wahanu. Syniad gwych. Ble wyt ti'n mynd? Rydyn ni'n dod o hyd i geir Aled. Alla i ymuno â chi? Wrth gwrs, gelli di. 1, 2, 3, ewch! Tybed ble mae'r cerbydau hynny? O fe a... O, mae'r hwyden hon mor giwt. Hei, stopia fod yn hunanol. Dyna ddim pam wyt ti yma. O, dyna'n iawn, anghofiais yn llwyr. Mae'n rhaid i mi chwilio am y cerbydau. Efallai eu bod nhw yn y pyllau hyn. Gadewch i ni popio'r holl balwnau. Dydw i ddim yn gweld unrhyw gerbydau yma. Gadewch i ni wirio'r nesaf. Dim cerbydau yma chwaith. Echelle, efallai bod y car yn yr orbel? Na, ddim yma. Gadewch i ni wirio'r nesaf. Ydy hwn yn ewyn? Neu hyfen eillio? Mae'r car yma. Wo, dwi wedi ffeindio'r car. O, ond mae mor fudr. Mae'n rhaid i mi wneud rhywbeth. G. Bydd hyn yn gwneud. Nawr mae wedi wneud, mae'n rhaid i mi frysio a chael y peth hwn i Aled. Alei, dwi wedi ffeindio dy gar. Diolch. Ble mae'r cerbydau hynny? Tybed beth sydd y tu mewn? Dwi wedi cael e. Mae'n rhaid i mi dynnu'r ffyn allan i gael y peli i gwympo. Gadewch i ni wneud e. Mae'n gweithio. Dyma'r car. Yr un olaf. Mae'n rhaid i mi ei gael yn ôl i Aled. Aled, dyma dy gar melyn. Diolch yn fawr iawn, Maria. Croeso. Blychau mor bert. Wyt ti'n clywed hynny? Mae rhywbeth y tu mewn. Beth yw hwn? Le ei, y neidr. Nawr yr ail. Beth? Shwmae? Cŵl, ond nid dyna beth dwi'n chwilio amdano. Gadewch i ni wirio hwn. Dwi wedi ffeindio rhywbeth. Ie, wnes i hynny. Gadewch i ni ei ddychwelyd i Aled. Aled, dyma dy gar. Gwaith gwych. Yeah. Mae angen i mi ddod o hyd i'r car hwnnw. Gadewch i ni wirio'r pyllau hyn. Dim byd yma. Gadewch i ni roi cynnig ar rif 2. Dim car yma. Gadewch i ni roi cynnig arall arni. Dim car yma. Gadewch i ni wirio'r un glas. Iawn, gadewch i ni ei wirio. Fe wnes i ei ddarganfod. Bydd Aled yn hapus. Ai, mae'r holl geir yma. Cynorthwyo eich gilydd bob amser.